Snemma morguns held ég af stað. Og sólin er enn að reyna að kroppa hrúðrið af morgunsárinu. Draumi síðar, borgin, þar sem íslensk börn gengu kaupum og sölum, í dag öll uppseld, eins og kvöldverðurinn frá því í gær. Erfið nótt. Á milli svefns og vöku flæðir inn í heiminn blóðrautt blek. Börnin anda köldu og öldungarnir engu. Og á milli þeirra bilið sem ég fór í einu stökki, alla leið til þín. Að lesa í lest hefur ákveðin hrynjanda sem dregst óendanlega á langinn. Óendanleikinn verður þér skiljanlegur og hafnanlegur fyrir vikið. Í blökkum augunum býr óendanlegt myrkur og í myrkrinu óendanlegir möguleikar. Svo sker sigðin himinin þar sem englarnir dansa á títiprjónshausum, prestar kúra í rústunum og börnin hjá þústunum sem voru mæður og feður. Aftur býður sólin ormunum góðan daginn. Döggin drýpur af bláum blómum sem vaxa á milli núðlu trjána. Í þokunni berja bautasteinar sér á brjóst og heita því að standa við allt. Þeir varða veginn fyrir andana sem eru fangelsaðir hér sinn uns þeir losna úr viðjum eins og Steinbeck þegar hann fór í felur. Þar er lífið og dauðin, tilveran og eyveran. Súkkulaði kaka á borðum þeirra sem ekki þekkja munin á að vita og vita ekki og þykja að tyggja þykka nautasteik til eilíðar. Og aftur er flogið í tveimur þáttum og að lokum lent í fótspori farans fólksins. Þótt það sé farið að mást finnir þú enn af því lyktina af sítrustrjám og ólífum. Hún loðir enn við þetta ástarhreiður Guðs og meyja sem minna máttu sín. Sofandi hundar með sofandi flær og slefandi kettir móka saman til að sanna að mannfólkin nyrðra hefur meiri dýrúð en þeir sem búa syðra. Örðuleikarnir, erfiðleikarnir, ólympíuleikarnir. Þar sem ég þarf að glíma við röð af kvartmýlu kerlingum, æðandi eins og ljón í forðabúri. Hvítarðar, stuttkliftar, rauðnefjaðar, merg og marg sognar konur sem sleikja þurrar varir, taka samt fram uppvakningunum með störuna sem umkomu og varnarlausir sitja. Þá sál þeirra sogast inn í síman, heimskáttina sem þegar hefur drepið í þeim löngunina í annað hold, annan líkama, annað allt. En þvörusleikjurnar gömlu loka sínum brosum, því þær vita svo margt lífið, mig og þig. Grænir akrar, brúnir hestar, gömul tré og girðingar. Allt eru þetta kennileiti á leið til einmanaleikana. Þessar er miklu keppni í alla staði nema einn. Þar sem kaffið er svo þunnt að það þarf tvo afréttara á hverju morgni til að ná sér á strik svo ekki sé minnst á kommurnar. Strikið er laugavegur lífsins og enginn má yfir það stíga að viðlagri rándýri sekt, dýrari en dádýr, lífs eða liðins. Gömul augu, sitthvoru megin, við stutt rautt nefið, sjá langt fram á veginn, þar sem Engels, Hegel
og karl nokkur Max standa í kantinum og benda á gráu deplana með fram strandlenginni þar sem ungir og fullfriskir menn hýrðust forðum og spiluðu svarta pétur. Gömlu augun á bakvið sólgleruun fyrir ofan expresso sötrandi munnin horfa á farand fólkið sem brosir við örnum í útréttri hendi og þurka hann af andlitum ungbarnana annað slagið. Svo róum við með yngismegjum í gegnum vatnaliljurnar, gyðjurnar blása í hljómpípur og börnin hlæja dátt. Dalurinn er grænn og fagur og fullur af vonbrigðum. Því brendan syngur vorljóð sem enginn skeytir